Pūrangiaho ana te kitea o te tōtara wāhi rua o ngā whakaaro i waenganui i te Māori me te Pākehā e pā ana ki te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau. Hei tā te tumuaki o te Rōpū Reipa a Phil Goff, e kiriweti ana a Hone Harawira ki te Pākehā. Engari tērā ia te whakapae a te Māori, ko te Pākehā kē te iwi e kaha whakaatu mai ana i te kaikiri ki roto o Aotearoa nei. Kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki a Tina Wickliffe kei tō mātou tari i Tāmaki Makaurau nei. Tina. Āe, he iti noa iho ngā kōrero kua puta i ngā rangatira o Hone Harawira, engari e hāmama ana te waha o Phil Goff. Ā, māhau anō e whakawā, ko wai te tangata kaikiri, kiriweti hoki. E whakahua ana a Phil Goff i te pukuriri o tōna iwi. That somehow all of the problems of this country can be laid on white people, they are the cause of all evil, and he needs to take no responsibility. Think of what he did. Ā, e whakaaro hōhonu ana ngā pūkenga o te ao Māori. Ināianei me whakahoki a Harawira i te 1,100 tāra mō tana rerenga ki Parī. Otirā kāre he aha te moni ki a Mākeremutu, ā, kei te mārama te wairua o ngā kupu a Harawira mō Phil Goff me te ture takutai moana. If I should be suspended for swearing, him and his mates should be lined up against the wall and shot. Ko Hone e kōrero ana i ngā kōrero mai rānō o Te Tai Tokerau, he whiu atu ki, ki te, te hoariri. Neke atu i te 200 ngā amuamu kaikiri kua tae ki te kāhui tika tangata mō ngā kupu kanga a Hone Harawira. Ā, kua puta ngā whakaaro mai rānō mō te Māori. He bludged off the taxpayer. Nā te Kāwana tātou i raupatu, i tango ngā whenua, ā, kua hoatu ki a rātou. Ana ināianei, kāre rātou pīrangi kia wherawheraritia wērā kōrero, kia whakaputaina ki roto i te ao mārama, nō te mea ka pā mai te whakamā ki a rātou. Mēnā kei a te Māori te te mana hakahaere, ā, kāhore i tukua atu ki te Pākehā wētahi mea e pai ana ki a rātou, Āe, ko tēnā, ko te kaiākiri ki te Pākehā. Engari, kāhore te Māori e whai mana ana i te Whare Pāremata. Kua kitea e Phil Goff he kaupapa hei whakapiki i āna tautoko, hei tāna kāre he wāhi mō Hone Harawira ki rō Pāremata. He nui ngā Pākehā e whakaae ana. A kāti hiti noa iho ngā kōrero kua puta i a Tariana Turia rāua ko Pita Sharples e pā ana ki a Hone Harawira, ā, ko te mea ohorere rawa, kua tukuna mā te Pirimia kē a John Key e kōrero mō tō rātou marae. Hei tā John Key e ai ki te kaupapa a te Pāti Māori, mā te Perehitini kē ēnei momo raru e whakatau, nō reira, kāre a Turia rāua ko Sharples mō te haere ki te hui tahi me tā rātou tangata ki Kaitaia āpōpō, Scotty. Umm, mīharo tēnā Tina, tēnā koe Moena whakamārama.